Ndo tsaha samaha encore une fois, ba, karo hena ndisa video djiri mna retard technique, riko obligé ribadili. Sha, handani ndo shileza na ukaya, tsikatsi siambia nusu ya wanama, wahe ya Facebook, au si udunga na Facebook, harumwa mahadisi na majadiliano. Uka leo ngamdjofanya mna direct, ili nidje nieleze mbapvi ntiti ye situation ikao, ne décision plutôt lindo maudu irohe usoni mwe mahakama mahuu ya dunia yambwao CPI, la Cour pénale internationale, ikao ye siège yaho yahe ya La Haye. Ridjuwa ondro ukaya, yayo mahakama ikao, yo hukumu nusu ya madhambi mahuu yadjuwao ya dunia, ikao ngapvo shindru shambwao crime de guerre, et crimes contre l'humanité, mais également zambwao crimes za génocide, nana eze crimes zambwao agression. Donc, il se trouve que maudu, comme tizamano semba vititi, e daula Komori, enfin, ye CPI, ngwadjo ka udji prononcer, en tout cas, ye chambre d'appel yahe CPI, ngedjo ka udji prononcer, harumwa e décision yahusu ye mahakama ikao e daula Komori ya porter usoni mwe mahakama yayo, ani ye dawa ikao e daula Komori ya porter usoni mwe mahakama yayo, ikao dawa ikao nge opposé ne daula Komori ne daula ya Israël. Donc, mais kabla idja katsi ndjia, tsi mbapvi shindo maudu zambwa, ndo wandru situer ye cadre, yatsongeza leo, e daula Komori yadjihundra usoni mwe mahakama nambwao CPI. Ikao nga tsa tsiyo ita ingi utsongeza maudu, kamgwa pvendze, wanu ngwalindao e décision djo kulawana ne chambre d'appel iyo. So ndjo amba mdjo essayer d'abord ni situer contexte, wandru waelewe d'abord, esha tsongeza de, e daula Komori, yapve, yani, yashtaki e daula Israeli, oharumwa e mahakama mahuu ya duniani hindri. Amwandzo d'abord reshileze ze mbapvi ntiti, ridja pvi dingoni rangalie mbapvi ntiti zadjiri, na ukaya izo ndrongoo zatsongeza ra usudi yapvo, e daula Komori ra usudi yapvo, inde hadisi ya Israel, inde hadisi ya Palestine na Israel. Ridjuwa ondro ukaya, e daula Israeli, muda mwindji, ika ikadamiza nusu ya territoire, ika tapva zo hambwa territoire occupé. Halafu suite ya mahadisi yafanyishiha baina ya daula Israeli na e raisi wakati wambwao président wa l'autorité palestinienne, yahafa marehemu Yasser Arafat, harumwa ze accords za Oslo, wadja waelewana, wa mettre en place inambwao autorité palestinienne, ikao, inu nusu ya arudhi, ikao pour le moment rakasina indépendance yahayo, parce que rakasi reconnu harumwa wendji wa ezi daula za dunia, kwadja reconnaître rahara kwatsi membre wa Nations Unies, même si ngapvo nusu ya ntsi ikao zi reconnaître daula Israeli. Sha harumwa ntsi zindji, daula Israeli, yani, daula Palestine, irendeha daula raha yatsutimu, yona certaine autonomie ikao igarantisiwa neze accords izo, na pvanu za accords za Oslo, baina yahe ma Palestiniens ne ma Israéliens, usoni mwa utundi no ushahidi wahe communauté internationale, en l'occurrence, les Nations Unies, ni nambwao djwa madola na wadjau, wanu ma Marekani, wanu les Américains, na wadjau ma Européens. Donc, ye accord iyo itsongeza inika ze ntsi, ze territoire nambwao ze territoire occupé, une certaine autonomie, ontsini mwa utundi wahe OLP, Organisation pour la Libération de la Palestine. Ikao, e autonomie iyo, ngiyo surtout harumwa territoire ndraru, ikao zi séparé ha katsi pvwadzima, katsi bloc ndzima, handani ngapvo ye partie ya mwando, yambwao de Cisjordanie, ikao inde partie nkuu ye indji, ikao ngiyo limitrophe ne Jordanie. Sha wadjau, ngapvo na partie yambwao Gaza, une bande de Gaza, ikao, au fait, en vérité, yo, yani, bande de Gaza limitewa par ye bahari na daula Israël. Donc, ça veut dire que entre e bande de Gaza na Cisjordanie, kapvatsi continuité territoriale, yani, kuna udjo ulawa he mindru, harumwa e bande de Gaza, undje Cisjordanie, parce que ka utraverse daula ya Israël. Sha wadjau ngamna mna partie ndrodjina, wambwao uka Jérusalem Est, ikao yo entité, ikao une partie habitée en grande partie par des Palestiniens, ikao ze trois composantes izo, ngasi formé ce qu'on appelle aujourd'hui le territoire occupé, aux yeux yahe droit international. Donc, ngaridjuwa ondro ukaya, baada maha mindji, wafanyishiha voti zarewa harumwa entsi ya Palestine, ikao ze voti izo wandru wazishinda, wambwao ma Hamas. Ni parti ambao Hamas, ikao wa considéré wao comme étant par ze ntsi za Ulaya, kwa uka shama sha yani sha kiterroriste. Donc, itsongeza e ma Palestiniens baina hao wao wadjimana. Itsongeza wadjau Israël hara reconnaître eze élections zafanyishiha parce que owazihundra nde madéputés wa Hamas. Halafu itsongeza, handzani haraka, ye daula Israeli wa décréter embargo contre la Palestine, mais également wa créer blocus autour ya Gaza. Ikao ndo pvahanu ko e Hamas ngo hawindji. Pvao itsongeza Hamas pvao waungua daona Cisjordanie. Donc, e daula Palestine ndewo, ngiona janibu mbili, ngapvo ye janibu ye ndzima yambwao de Cisjordanie, ikao ngiyo ntsini mwe contrôle wa Mahmoud Abbas, wanu wahe OLP, sha ngapvo ye janibu ya pvili yambwao de bande de Gaza, ikao leo ngiyo ntsini mwe mihono wahe shama shambwao Hamas. Ikao wavoti, washindize voti sha wahara ukubaliwa ushindzi wahao. Donc, e situation iyo itsongeza ukaya wanadamu waenshio harumwa e territoire ya Gaza, ngwaenshio maesha madziro ka watulwa blocus ne daula ya Israel. Kapvatsi droit ya ukao wadjuwe pvandje mba hindru ipvire indji harumwa e daula, indji harumwa e bande de Gaza, mpaka ipvire harumwa e daula ya Israel rangu ngedjo indji, ikubaliwa, ifiltrewa, donc, wanadamu wandjiao harumwa, ani re shahula, reze madini, reze marchandise, wanadamu wandjiao harumwa e bande de Gaza, ngo obligé wapvire harumwa utundi we daula ya Israel rangu nge wadjo wandjie. Donc, Israel ngo watabishao, ngapvo shahula shitsondjia, ngapvo na mapesa wazi yawo yatsondjia, na wanadamu ikao puka undjie kutsukubala wandjia, parce que yani, daula Israel, ngo ono uka kwatsuhandza undjie, parce que wanadamu undjia iho, abese ngo elewa ye cause palestinienne, donc kwatsukubali. Donc, watia ye territoire ya bande de Gaza harumwa situation iliyo ndziro, ikao iwaswili daraja ukaya wa créer crise humanitaire. Ikao ye crise humanitaire iyo, yani wanadamu kwatsudjo unda mendru wahala, wanadamu ngwafu ha ndzaya, wanadamu walio wade kwatsudjo unda malalao, o walio na zinyumba zao zapvuha, suite ye mizinga ifanyipvo hao ni Israel, kwatsudjua uhundra, mndru kamba dje, kwatsudjua uhundra unono parce que eze médicaments zahao, zabidi zidje ziwaswanye, ngazitsu zibuliwa za ndjia ni Israel. Donc, yo nde yatsongeza, waparani ha shama, ikao sho hambwa Free Gaza Movement, sho shama ikao shiheya ye siège hayo harumwa isiwa, mwa ntsi ya zisiwa yambwao Chypre, ikao yo membre wahe Union Européenne. E shama isho shidjipanga ili wakase ye blocus ikao iziya kapvatsi mwandru wadjwao undjia Gaza ha urumia ye bahari. Donc, ye daula ya Israeli i créer blocus, kapvatsi droit ya mba hindru tsuko yontsi ya udjundjia harumwa ye bande de Gaza, y compris yani, par voie maritime. Yani, eka bateau ndo zi traverser ngezilwao, nge empêché parce que yo embargo, yo blocus ya ordonné wani. Donc, ce qui fait que ngapvo nusu ya maraiya wa Europe, na wa ntsi zindrwadjina, ka ngwatabihao, kwadja kubali, wafanye mazama yao, ili wasaidie blocus, ili wasaidie wana watiti kao wangamiao harumwa ye bande de Gaza, kwatsunda malalao, na malalao, tsuka kayatsi, sha ya bloqué wa ni Israeli, katsudjua wandjia. Sha wadjau, watsunda mendru wahala, walio na ze nyumba zahao, za umo hao, watsudja waziunda, parce que kapvatsi sima, kapvatsi mtsanga, wadjo handza, mathalani, wahundre mapesa ma couverture, walale, walo baridi, kwatsudjua wayahundra, parce que wa créer embargo yinu. Donc, inde yatsongeza, e shama shinu shapangiha, ili shikase blocus. Wa essayé à plusieurs reprises, wapviri wandjia mabateau za kantsashi, wandjia harumwa ye daula ya harumwa ye bande de Gaza par voie maritime, kwadja tabishi wakati uwo. Amma ye daula Israeli ikazana, ilaha, ya avertir ka sisi, ngariziyao, ngariziyao karina kubali. Hata, eka ntsudji tromper en 2010, e shama shinu, shambwao Free Gaza Movement, wadja wapanga flottille, yambwao flottille humanitaire. Ko yo djana la flottille de Gaza. Ikao e flottille, yani, yayo, izo bateau zindji, meli zindji, zidunganao pvadzima, zindjie, ili zikase blocus, wabaliye shahula, na malalao, na nguo, na pvao, walitiye Gaza za nvuu, wanike wandru walo Gaza watabihao, ikao wazilo, watulwa mwa embargo yinu, yani ngo harumwa une espèce ya prison à ciel ouvert, hama wandru watulwa prison, sha ndo kaya, kwatsi harumwa nyumba, sha ngo, ani le bingu, ngwao le bingu. Donc, yo nde décision yarengwa en 2010, ni shama isho ili wakase ndini, ani wakase blocus. Donc, waundjiliya, bateau zindji, ka wasundjiliya, zidungane, zibali shahula, na ziyo, na zindru mbali na mbali, wandjie harumwa ye bande de Gaza. Wakati watsengeleya harumwa ye ndini, enfin, d'abord, amdjoleza rangu, d'abord, ukaya, ye flottille iyo, ani ye ze meli izo, izo meli ikao zika zindji. En tout, ngarudjua uvumbuwa à peu près meli nane, ikao nde zaka zapanga, ye flottille iyo yakandza, yani ilawe rangu Chypre, ilawe rangu Chypre, hata iwaswili hunu Gaza. Donc, par voie maritime. Ze flottille ke pangiya ha bateau nane nkuu. Waka handani, zika zindji, tsina ushinda zimwe zontsi pia, ama e bateau nkuu irinteresse o pvanu muhimu, irinteresse o pvanu sisi, bateau yambwao Mavi Marmara. Mavi Marmara, Mavi Marmara, yo nde bateau. Yo nde bateau nkuu yakao harimwa indrini inu. Et puis en plus, il concerne weka, idjo kutsongeza wasuli, Komori leo ipvehe Israël harimwa Nations Unies. Donc, ngamdjo baki harimwa ye bateau yo bahi tu. Yo bateau ikao ika ipvahiza wandru wendji, ikao wendji wahayo, wao ma Turc. Wao, d'ailleurs, opvanu e bateau ya appareil, yaani opvanu e bateau yakaudjipanga uroha idje, yakaudji armé, idjindedzize, itenge équipage, izifanyishiha harumwa e daula ya Turquie. Donc, yo bateau yaroha oharumwa e daula ya Turquie hudja. Ama, ezadjiri uka e bateau yinu, ika bateau yakao battre pavillon comorien. Ça veut dire que o wandru waka harumwa ani ye ndini, ye drapeau yabaliwa ne daula yinu, ne bateau yinu, yo le drapeau shikomori. Pourquoi ? Parce que yo kiri en droit maritime, ntsi udjuka na bateau ya, eka mwinyiyo ye Mswahili, hau ye mwinyiyo ye Mmarekani, sha hadisi de ukaya, ngondo yafanye matriculation yahe bateau, yayifanya mwa ntsi nyingine. Donc, yo kiri, donc, yambwao pavillon. Donc, Komori, ye bateau yambwao Mavi Marmara, inu bateau ikao, yona ye nationalité ya shikomori. Yaani, immatriculé wa Komori. Halafu wakati ye flotte yinu yadungana yawaswili oharumwa ye bahari, hake djandisha oharumwa ye bande Gaza, sha wadungana wadja harumwa ye bahari iyo, yapvo, waka encore en haute mer, parce que ye bahari ihana zipande, zipande, ye kisharia, ngapvo ntsi yambwao mer territoriale, yo nge relevé ne souveraineté yahe daula, et c'est une souveraineté plénière, yaani une pleine souveraineté sur ye yambwao mer territoriale. Mdjumwa pvo pvwaha hindru shambwao zone économique exclusive. Yo tsena yo, e daula yo exercer une partie ya souveraineté. Halafu mdjumwa pvo pvwaha hindru shambwao la haute mer. Ya haute mer, yo nde bahari ya wandru wontsi pia. Yo tsi bahari ya daula. Donc yo kayitsi ntsini mwa souveraineté ya daula tsoko yontsi. Donc, oharimwa zipvandre za bahari, ikao ngizo harimwa souveraineté yahe daula, hama nde mer territoriale, ne zone économique exclusive, izo e sharia shahe daula, ikao ndo e bahari i apparteneo, yaani en termes ya souveraineté, nde sharia shikotumishihao harimwa e bahari iyo. Par contre, le problème nde ka, eka bahari ivumbulwa opvahanu zinu ngo, eka pvwadjiri dhambi, eka dhambi lidjiri harimwa pvahanu ikao kapvatsi relevé ne souveraineté ya ntsi, hama nde ka usuze, inambwao haute mer, wakati uwo, o problème yo nyindji djina, wakati uwo, wandru ko ila tsi bahari ya mndru, ye haute mer yo tsi bahari ya mndru, yo tsi bahari ya ntsi. Asikala yo kurumishiha nde sharia shahe ntsi, ikao ye bateau, ikao ndo pvanu le dhambi ladjiri, nde sharia shahe ntsi, ikao ye bateau pvanu le dhambi ladjiri, wa porter pavillon yahawo. Yaani, wandru wadjo angalia e bateau inu, eka pvwadjiri dhambi harimwa bateau ilio en haute mer. Ye e loi yabidi irumishihe nda ipvi sur le plan international, e loi ikorumishiha nde loi yahe pavillon. Yaani nde loi yahe ntsi ikao ye bateau ila ngerumiao ye drapeau yahawo. Donc, en l'occurrence, hama eka ya Mavi Marmara, ngaridjo wandru ukaya yo bateau ya battre pavillon comorien. Donc, ezadjiri ndo ukaya, e majeshi wa Israeli, wakati ze bateau zatsengelea zilo karibu, zandzo zo encore en haute mer, zandzo zandjie oharimwa e bande Gaza, ze forces spéciales za Israeli zindjia, pvo zandjia, zidjivuriza, zipviri, zirumia hélicoptère, zindjia oharimwa e bateau inu yambwao Mavi Marmara, halafu wa wandru wafu, ngapvo wandru wahafa na wandru wakoza. Donc, ngapvo zaidi ya wandru wanane ikao wafu par intervention yaheze forces spéciales za Israeli. Donc, du coup, ziétablisi ya kisharia ukaya, yapvo eka pvwadjiri meurtre yadjiri en haute mer, ikao yidjiri oharimwa bateau battant pavillon comorien, dans ce cas-là, la loi comorienne s'applique. Donc, en l'occurrence, e majeshi wa Israeli, izo kweli, e armée ya Israeli, e bahari yaho wandru wontsi pia, sha e bateau ikao le dhambi ndo ladjiri, yo bateau ya shikomori. Apvo nge itsongezo ke sha shikomori, ngazidjo shirumishi harimwa hama nda iyo. Donc, ezadjiri baada yapvo, ye daula ya Komori, wafanya saisine, ni wasaisisse ye Cour pénale internationale. Wa invoquer ukaya, même si Israël kadja ratifier ye traité ya Rome, ikao nde ka créer CPI. Sha e daula Komori i ratifier ye traité ya Rome. En l'occurrence, eze dhambi ladjiri oharumwa territoire ya shikomori. En l'occurrence, oharumwa e Mavi Marmara, bateau bata pavillon comorien, yaka en haute mer. Ilo dhambi ikao territorialement, ngali relevé ne compétence yahe sharia sha shikomori, y compris ye CPI, ikao Komori wa ratifier. Isho nde shatsongeza ye daula ya Komori, par l'entremise ya cabinet d'avocats, ikao yo cabinet d'avocats ya shi Turc, yambwao Elmada Law Firm, yo cabinet d'avocats mashuhur yaheya oharumwa ye daula ya Turquie. Owandru wao wa décider, wa agir avec mandat ya daula Komori, wa décider rangu le 14 mai 2013, wa saisisse CPI. Watsaha ukaya, ngiladhimu ye daula ya Israeli ihukumlwa. En tout cas, tsi daula ya Israeli, sha nde ma militaire wa Israeli, ikao wafanya intervention iyo, wa causer meurtre, wahukumlwa ukaya watandia yeze règles zahe droit humanitaire. Donc, wa traîner daula ya Israël, en tout cas, les militaires israéliens, usoni mwe CPI pour crime de guerre et crime contre l'humanité. Voilà, en gros, situation. Yo nde yatsongeza daula Komori leo, yadjihundra oharumwa mahakama, rangu 2013, le 14 mai 2013, daula Israeli, par rapport yahe question yahusu ye bateau yambwao Mavi Marmara, ikao tsi mbandro inu bateau ya ki wenyi wo ma Turc, sha i battre pavillon ya shikomori. Donc, en l'occurrence, l'État comorien qui a autorité oharumwa e bateau inu ekaya ngiyo en haute mer. Donc, voilà à peu près ce qui s'est passé. Donc, ye ndini inu, ye saisine yafanywa inu. Hali zikodjiri conformément au texte qui s'applique au niveau de la CPI, ngapvo d'abord ye traité, mais ngapvo ye règlement de la cour. Ifanya ukaya, pour que dawa idjo ibulwa, i avance, baada wafanyisha saisine, ngiladhimu procureur yakubali yabuwe information. Yaani procureur ye urenga dawa hafanya enquête yahahe, eka enquête yahahe ihisa, hende ha demander chambre préliminaire, hawatsaha ukaya, namnibuliye, namniruhusu, nidjuwe officiellement, nibuwe enquête contre ezadjiri oharumwa ye bateau ya Mavi Marmara. Donc, oui, Fatou Bensouda, ridjuwa ukaya c'est l'actuel procureur de la CPI, ikao asuli yahe Gambie, ngarimdjuwao, wendji wahatru pvanu ngarimdjuwao. Donc, Fatou Bensouda, baada hafanya enquête yahahe, haifanya hata hadja pvahanu, hadja hamba ukaya, bon, y a pas lieu ya ufanya poursuite. Haharaya ubuwa enquête. Hahara udemande i chambre préliminaire i autorise ba ubulwa enquête officielle. Hasesisewa, she sharia shamba ukaya eka hasesisewa, yo ladhimu yafanye enquête wahe rangu, eka hatimizi enquête wahe wo rangu, enge yadja djuwe yatsahe ruhusa par la chambre préliminaire, wambuliye yadjuwe yabuwe enquête officiellement, wakati wo djukaya, wakati wo ubuwa enquête avec des moyens, na engini ikao, selon les procédures ya CPI. Donc, ye enquête yahisa, uli ukaya saisir chambre préliminaire, ye wambiya ukaya naribuwe situation contre Israël, par la saisine de l'État comorien, Bensouda hahara ubuwe enquête. Hahara udemande chambre, hahara chambre préliminaire. Hamba tsina uzifanya. Parce que, résultat anu ngadjo hudja, Fatou Bensouda ngu estime yeye ukaya izo kweli, oharumwa ye ardhi, oharumwa ye bateau ya Mavi Marmara, wadjiri acte ikao zo udjuwa uqualifielwa aux yeux du droit international, au regard, pardon, du droit international, zo udjuwa uqualifielwa de crime de guerre. Haikubali ukaya ye daula Israeli, selon analyse yafanya yeye, i commettre crime de guerre par l'intermédiaire yahe ma militaire wahayo. Ça, il a reconnu. Par contre, ngwambo uka, e CPI, pour que idjuwe ike compétent, ketsutosha ike pvwafanyishiha crime de guerre, ke ngiyo établi crime de guerre. Lazima ike ifanyishiha de façon massive. Donc, owandru wahafa, eka mna ndara résumé raisonnement ya Bensouda, ndo uka owandru wahafa, kwadjafa wendji wa utsongeza ye CPI idjestime compétent. Voilà, en gros, et si on veut faire bref, ye raisonnement ya Bensouda, yatsongeza, yahara ya ubuwa enquête oharimwa ye procédure yinu. Du coup, ishoke daula Komori. Ba, ntsudjuwa ka, ba, ngwazidjuwao, sha, en tout cas, ema avocat wanikwa ye mandat wa AGC, au nom de l'État comorien, ikao tsamba ko ma avocat turc, waka ma choqué par hadisi, wa saisisse une deuxième fois la chambre préliminaire, c'est donc ze textes zirégisseo ye CPI, watsaha ukaya ye chambre préliminaire yiridi demander Bensouda, la procureure générale, la procureure de la CPI, ya iridi itsahe Ben. Donc, ila daula Komori iridi saisisse ye chambre préliminaire, itsaha ukaya wa demander Madame la procureure de la CPI ya revoie position yahahe sur uhara ya buwa enquête. Donc, e chambre préliminaire ishiliya Madame la procureure, ishiliya e daula Komori, en l'occurrence, ema député, ema avocat wa daula Komori, e ye chambre préliminaire idécide ukaya watsaha, parce que kwatsina namna ya udjuwa wamrendze nvuu, sha wamtsaha ukaya Madame la procureure ngapvo de quoi ouvrir une enquête. Donc, wamtsaha encore une fois, Madame la procureure ya revoie position yahahe harumwa question inu, en reconsidérant ye décision yayirenga uka katsu saisisse e chambre préliminaire, katsu buwa enquête. Wakati wo, Madame la procureure Fatou Bensouda haridi hafanya appel contre décision yahe chambre préliminaire. Donc, à cette chambre d'appel, il y a obtenu infirmation yahe décision yarengwa ne chambre préliminaire yaka humtsaha ukaya yaridi ya reconsidérer position yahe ili ya ruhusu ouverture ya information, yaani ya situation préliminaire. Donc, wakati yatsaha ye chambre, yafanya appel, ye cour d'appel, ye chambre d'appel ya CPI, iridi hara uka kwatsi ma compétent ya u statuer sur ye demande ya Madame la procureure, pour la simple bonne raison ya ukaya ye chambre préliminaire kaidja obligé procureur ya buwe enquête, sha imtsaha ukaya ya revoie position yahahe. Ce qui veut dire que kangwandzo, na tsurudi tsena ya nkaono ukaya buwa enquête, kawatsa tsungwe, yarudi tsena ya bayambe katsubuwa tsena. Sha ka c'est pas la peine ya c'est chambre d'appel. Donc, autrement dit, ye appel ya Bensouda ifanya devant la chambre d'appel, iharalwa, ili ya conteste décision yahe chambre préliminaire, yaka humtsaha ukaya ya revoie position yahe, iharalwa ne cour d'appel, ne chambre d'appel yahe CPI. Autrement dit, on sent que ce qui a bloqué pour de avancer, ce n'est pas le juge, en gros, mais c'est plutôt la procureure, Madame la procureure Fatou Bensouda. Nde uharayo, utsuhandza enquête ibulwa. Hayi melezo kautsi amba pvanu, haya, ni ngu ya elezo. Donc, harumwa situation inu, mana, il est intéressant, ukaya, c'est la première fois qu'on entend un raisonnement inu ya procureur ya yambao, le raisonnement ukaya, la CPI, il suffit pas qu'il y ait crime de guerre. Il suffit pas qu'il y ait des actes qualifiables de crimes de guerre, selon le droit international, selon le traité de Rome plutôt, créant la CPI, il suffit pas qu'il y ait des faits za crimes de guerre et que les faits soient commis sur un territoire d'un pays ayant ratifié le traité, donc membre de la CPI. Il suffit pas que, mais il faut aussi que les faits soient suffisamment graves et d'une ampleur qui justifierait que la CPI s'intéresse. Donc, du moment où les faits ngizo minimes, wandru wahafa ngo washashi, ze actes zi reprochewao wandru wanu zo ntsashi, kazitsi zindji, wandru wanane wahafa, e CPI ngedjo djuwa itsike compétent. Iyo hadisi ya nyumeni, raisonnement ya nyumeni, rakawishiya handani harumwa e CPI. Ndo handa kusha hadisi yo ne mdradjaniyo, ce n'est pas un juge, mais c'est la procureure, l'actuel procureur Fatou Bensouda. Donc, eza djiri ndo ukaya, e daula Komori, baada washindi devant la chambre préliminaire, Madame la procureure yafanya appel, appel nde haralwa. Madame la procureure hadja tsena habuwa une deuxième fois enquête yahe bavuni, ya bavuni rangu, tsena ila enquête ila nkuu ila ikotsahwa ibulwa devant la chambre préliminaire. Hadi tsena hadja conclure, il a abouti, enquête ya abouti aux mêmes conclusions za yaka zirendre le 6 novembre 2014. Ndazila kahamba ukaya, ze faits kazitsi suffisamment graves pour justifier la saisine de la CPI. Donc encore une fois, Madame la procureure, habaki harumwa le raisonnement yahe ila, yakaya yamba, c'est-à-dire en 2015, hadja répéter le même raisonnement qu'en 2014, en refusant l'ouverture ya situation préliminaire devant la chambre préliminaire de la CPI. Donc du coup, daula Komori, encore une fois, ishindwa yapvo tsena, parce que procureur yaharabu enquête. Eza djiri ndjeni eza djiri, eza djiri ndo ukaya, kapvadjapvira muda mwindji, ye daula Komori, c'était en l'occurrence le 15 novembre 2018, warudi tsena wa saisissé la chambre préliminaire en demandant la révision, wa saisissé daula, CPI pour une demande en révision yahe décision ya Bensouda. Décision ikao la chambre préliminaire wa refusé udunga daula Komori. Yaani chambre préliminaire waharaya udunga raisonnement ya emaelezo yahe mavoka wa Komori. Halafu daula Komori ifanya appel devant la chambre d'appel. Et appel iyo ndelindwao maudu irohe, décision irohe maudu, ridjuwe yapvo wandru walio. Est-ce que kweli ngwatsuko amrisha, encore une fois, par des éléments za nyumeni ikao zi versé ne daula Komori, harumwa demande en révision yafanyiwa en novembre 2018? Est-ce que ngwatsuko urudi tsena wa amrishe procureur yabuwe enquête za nvuu, au kana ka umu-amrisha? Donc, iyo décision lindwao maudu. Donc, tsitene nifanye imna ndini woyi, nieleze mbapvo wandru, parce que wandru wendji kwatsudjuwa ezidjiriyo, yo hadisi iliyo devant la CPI rangu 2013, wandru wahafihana zindru djina, mais il y a, j'ai même demandé, c'est un journaliste de la place, wandru wafanye na article sur ça, weleze wa Komori, parce que ngamdjuka wa Komori wendji kwatsudjuwa ezidjiriyo, kwatsudjuwa zindru zidjiri ndini. Ika muhimu, nifanye mna éclaircissement woyi leo, harumwa mna direct wangu woyi, nieleze ukaya, pvanu, rangu 2013, ye daula Komori ne daula Israeli, ngo harumwa umani, ngo harumwa mbwana, usoni mwe mahakama huu ya dunia ambao CPI, chose que ketsuhambwa hunu hata, kapvatsi mndru ivumbuo, donc, kama wandru wadjuwe za enjeux izo, wandru wadjuwe zilo mwonu ka derrière, l'État comorien, quand même, quelque part, a pris un risque énorme en entraînant un pays comme Israël, ridjuwa wo namna hayo, ne soutien ya hayo, usoni mwe dunia, harumwa mahakama hama nda yanu, ili wa emapvinda, wanadamu wa ulwaya, bure, ikao wo ma Turcs, watsamba wafu mabuhu, bahi. Donc on l'a fait quelque part pour les Turcs, parce que c'est d'abord des citoyens turcs, wandru wahafa harumwa bwana, harumwa bateau ya Mavi Marmara, c'est pas des Comoriens, kapvatsi hata Mkomori yakaya pvo hata, kapvadjaka hata Mkomori yapvo hata, sha rifanya ili djimontre ma solidaire vis-à-vis yahe peuple turc. Voilà, c'est important que cela se sache. Ukaya wa Komori, ils ont pris ce risque. Kapvatsi ntsi, ze bateau zakaya pvo, pvaka bateau za Cambodge. Ikao Cambodge, o membre de la CPI. Pvakana bateau za ntsi zindru djina ikao membre de la CPI, kapvatsi bateau ndzima ya porter affaire devant la CPI. Il y a que les Comoriens qui l'ont fait. Donc, quelque part, on s'est montré solidaire à l'égard ya wananyasi ma Turcs. Ribaki ndasi nao, en tout cas, rirenge risque iyo, wasitshe. Et puis, on s'est montré aussi solidaire vis-à-vis du peuple palestinien. Ukaya derrière, shaka utsahwa, wo wandru wakandza wende wasaidie wananyasi walio harumwa e bande de Gaza, ikao ngwafao ha ndzaya, ngwafao onse mwe mizinga ya daula ya Israël, et que il y a trop peu de gens aujourd'hui wadji préoccupé na uri wono hata même Waarabu leo, wanu ma Saoudiens, ne ma Qatari, na wandru djina, e shafisha leo zindru djina, enjeux zindru djina, wadiwaza, rishiya e makalima yahambwa ngasina à peu près mwaha ne le prince héritier wa Arabie Saoudite, ikao hakahamba clairement ukaya, il est temps que les Palestiniens wazize ila zahao dingohi, waunde accord yahao na ma Israéliens. Yaani, wakati ikao zentsi za shiarabu izo ngazidji désolidarisé ne cause palestinienne, wo ndo wakati sisi wa Komori rarenga à bras-le-corps ye mbwana inu, en tout cas, rayi montrer à travers une saisine devant ce pays. C'est la première fois, je dis bien, la première fois que la CPI a été saisie d'une situation concernant Israël. Ngapvo situation itouché Israël iliyo yapvo, sha iyo situation ya nyumeni ikao waipveha, c'est l'autorité palestinienne ikao, d'ailleurs, wa ratifié ye traité ya créer CPI, ye maha mwiso yinu. Donc, apvaha ndo pvwali situation ya pvili, itouché Israël devant la CPI. Donc, les Comoriens sont les premiers à avoir porté une affaire pareille contre Israël devant, harumwa mahakama hama nda yanu, na nde mahakama ya CPI. Donc, je tiens vraiment ya upartager ye information yinu no wanama, wadjuwe situation yinu. Donc, tsidjo tsaha, parce que derrière, ngasi wendji, harumwa ye bwana yinu, risoutenir ye cause yinu, radjo handza maudu wandru pia wake hashiri, kamwe ngwapvendze rike ha windji maudu, risuive décision, parce que décision kamwe ngedjo pvira en ligne, ngudjo henda en ligne, harumwa ye site ya CPI, eka ngamwandzao ngamdjo mnikaniyo ye site yahao, eka ngamini pvahanu pvanafikiri pvala. Donc, ye site iyo, kamwe damu ye site iyo, ye lera, ye décision djuko uroha, maudu, ngedjo kaya 10h30, heure de La Haye, Pays-Bas, heure ya Pays-Bas. Sisi na Pays-Bas leo ngapvo tafauti ya lera ndzima. Donc, ika ngiyo 10h iho, apvo ngedjo ka 11h30. Yo ngiyo 10h30 iho, apvo ngedjo ka 11h30 hunu hatru. Donc, on peut aller sur le site ya CPI. Bon, même si ntsina site par cœur pvanu, sha ngudjo henda harumwa Google yatiye, ngudjo one site. Donc, yandje pvahanu pvalo ndini, ngudjo ono pvahanu pvwakoka ze, ya ndini, pvwakoka eze direct. Donc, yandjiye, yaitsahe, yaone mbapvi, ya suive, ngudjo ona décision, ye hali djuka urandewa. Sisi derrière, on a l'intention derrière, ya ukaya, eka ye situation iroha, ye décision iroha maudu, on a des actions que nous comptons mener, dami na wanama, on rodjina, mbali na mbali, ikao ngo ma sensible harumwa ze questions zinu, leo ye Komori, itrende mwa mbwana hama nda yinu. Maintenant, on peut dire c'est opportun, c'est opportun, izo ndo djina. Mais en tout cas, ye mbwana, il se trouve que rangu 2013, ngasi harumwa ye mbwana iyo, ya nda mbwana hatru sisi wa Komori. Donc, ili ridji montre ka sisi wananyasi ngwatabihao, wananyasi, eni pvahanu waliyo, karadjo wadiwaze ka ngwao mwa tabu, y compris wananyasi wa Palestine. Sha wadjau wananyasi ka waulwaya, watsifi mapvinda bahi bahi, wananyasi wa Turquie, ikao waulwaya harumwa ye navire yinu yakao battre pavillon comorien. Donc, yo muhimu, ridji montre ma solidaire, riende mbio pvwadzima, pour que justement, wandru waone ndzia ya uka daula Israeli leo, pour la première fois, idjibu usoni mwa mahakama mahuu hama nda yanu. Et ce sera un honneur pour nous, na wandru wadjina, eka yao wandru watrendeya ye mbwana yinu, c'est nde daula Komori. Mais pour moi, ce sera une fierté pour moi en tant que Comorien, de voir que ridjo rôle nkuu hama nda yinu pour que daula hama Israeli ikao, au-delà, mes positions wanama, surtout wanangaliao Facebook, ngwadjo hala hangu ka mi mndru ko, sur le plan ze dini, je suis ouvert, mi tsina problème hangu dami na wandru wa dini, j'ai beaucoup de respect vis-à-vis des religions za hunu duniani pia, et surtout, yani religion juif, ikao, mais à aucun moment, karina udjo fanya confusion baina he daula ya Israeli, ikao yo daula, sawa na ze daula zontsi pia, na dini, quelque part, il faut l'accepter ukaya, c'est un fait, ukaya daula Israeli, nge tandi yao ezaria, nane ze règles za droit international, et que il est temps que daula Israeli iziye, ipaye heze mbi warenda, wazili, yani wa obligé waziye, sha en même temps, wa dédommager wandru ikao ngwa warende ze mbi zinu, ikao ma victimes wa mwando wa he daula yinu, c'est d'abord des Palestiniens. Et ensuite, ngapvo izo nahamba, ngapvo Maturki wao, ngapvo na rodjina, sha mi ntsi mwa logique ya dini shele, sha mwa logique ya maraiya wa Komori. Wanadamu wa madasi, ikao kwano udjo ndo nayi pvahanu, watutu ke huna mbo kazidjarihusu, kazidjari concerné. Donc, ndimana kautene ni préciser ze ndrongoo zinu wandru wendji, bese wadjo husuivre Facebook, waelewe izo nakandza nambe, waelewe izo mi nambao, et que maudu rike ha wendji, ridjo suivre zadjiri, ili ze actions sisi wasaya rikonteo uzimene bavuni mwa izo, kamwe ngapvendze, rike wendji ridjo uzelewe, karidja maudu ngarizambao, wanasema kazi nzana hubi zinu, sha waelewe kazi, ndrongoo kozi kazambwa, zi annoncé wanami, na wandru wadjini ka ngwadjo zamba pvao, amina wanama, kula demuko, ele reni uyo pvao, ngwafanyao direct amada ni hangu yinu, waeleze situation yinu. Donc, on espère que les communautés Facebook, et communauté ya Facebook, wari, ngwadjo risuivre, ngwadjo soma izo, ngwadjo angalia ze vidéo zatru razifanya leo, et bese wake ma sensible, en tout cas wake ma sensibilisé sur la question, pour que maudu ze actions rikonteo uzimene, suite décision ndjoro ha maudu iyo, ihundre wandru wazishangiriye, kamwe ngapvendze, yapvo amshini marahaba, na ombea, kamwe ngapvendze wandru wake wendji, usiku wa maudu, wandru wadjo kusuivre décision iyo. Je dis bien, ngedjo upvira en direct à 11h30 hunu hatru. Rike wendji wadjau tsena, wadjo shangiriya eze actions zidjo posewa après ye décision inu. Marahaba mendji.